どうもこんにちは、リュウボンです。ダイイングライト続きの方をやっていきまーす。ちょっと噛みかけた。では、行くよ。ありがとう。頑張るよ。さあ、こっから先もね、一応ね、周辺を、どうやったらこう、落ちるかなということで、探索しまくってたぐらい。了解だ。よし。で、もうサクサク来たけど、あいつだよね、多分、目的は。おそらく。で、あいつに会いたい。で、今まではここに、もう安全区域だ。今まではね、ここに来る前の、もうここに入ったのはもう初めて。で、この辺をとにかくうろうろして、で、ゾンビがいっぱいいそうなところとか突っ込んでみても、落ちなかったんですよね。で、始めたんだよ、今回。うまくいくといいね、今回も。よいしょ。さあ、どこだ、ドクター。ここか？ノック。Hello? Anybody there? Camden, are you there? Damn it. So I'm supposed to get a vaccine? What? No. Suppressant. It's called Antizin. Suppresses the symptoms. Here, sit. Antizin. ゾンビプレックスだっけ？大事、デッドレイジングの方は。So, there's no cure? It's a variation of rabies. There's no cure right now.But you see, I've been running tests on both antizin and... 狂犬病って治療法ないんだ。知らんかった。Definitely possible. Oh shit, you really think you can figure it out? 風邪と一緒か。風邪薬って。あれ薬じゃないっつってね。症状を、こう、緩和するお薬みたいな。なんだっけ？なんか結構ね、根深いんだよね、あれ。根深いっていうか、深いんだよね、あれ。風邪薬って。うん、そもそも風邪でしんどくなるっていうのが風邪っていう病気にかかるわけじゃなくて、体の免疫力が低下してでいろんなこうなんつうのまあウイルスに対しての免疫がなくなってしんどくなるみたいないう感じらしいね。I'm ashamed that I wasted so much time on it. No reason to hold any antizin in reserve now. In any case, all right, I'm quite busy, so on your way now. What was I doing? よし。ちょっと風の話に熱くなっちゃってね。あまり話聞いてなかったけど。Raheem, Zara checked me out and gave me another shot. Okay, great.To hold you for a while, which is good, because I'm starting to get used to the idea of bossing you around. 銃が欲しい。So, time for a real trial. Go talk to Spike. Find him near Zeta's truck. He's got the first real job for you. Spike. あんなとこないね。近いね。サバイバーランクがアップ。こいつか。ちょっと、スキルグレードアップをやっていこうか。使用可能なスキルポイントがあるぞと。で、今回、ちょっと、サバイバーのランクが上がったということで、ピッキング、爆竹、簡単な手裏剣や、火炎瓶など、サバイバルに必要な基本アイテム、必要な基本的アイテムの作り方を学ぶ。よろしく。いいじゃないか。何？それで、レシピが。あ、あった。ロックピックの生産方法を学びました。爆竹。おー、いいね、いいね。だから、これだよ。あー、ほんとだ。ロックピック。金属パーツがあれば作れると。へー。ロックピックでね、宝箱開けたことある。その辺にあってさ。
とにかくいろんな検証してみてね、ストーリーだけ進めないで。で、やってみたところ、まあ、ロックピックも、ね、できたんだけど、まあ、ロックピックでゲーム落ちるってどんなんだよって感じだけど、まあまあ落ちなかったですわ。うん。で、ちなみに、フォールアウトと全く同じやり方だった。あららーって思いながらね、やってたよ。アイスバイク。あ、何これ。もらえんの？これ爆竹やん。くれよ。まあいいや。Hey, Spike. I'm Crane. Just what I need. More unskilled labor. All right. Shut up and pay attention. There are two types of airdrops. One is food, first aid supplies, survival gear and such. The other kind is filled with antizin. The GRE sends in a one-way video feed that lets us know when they're on the way. Look, the trouble is, the airdrops with antizin keep getting raided by Rise's thugs. And without antizin, we're basically screwed. Rise. Rise and his boys only operate during the day because going out after dark is a dandy way to get killed. But the next two antizin drops are coming down right at sunset tonight, and Brecken means to go after them. This may be our only chance to reach the airdrop. What's my part here? Well, as I said, going out at night is basically suicide. Or it would be if I hadn't been setting up safe zones and traps out there for weeks now, which I have. Now, Brecken and his team will be okay tonight so long as you get out there now and arm those traps. That's your part. All right. What are these traps and how do I arm them? You'll see. I'll be talking you through it. Just remember, without these traps, Brecken won't survive the night. And if he doesn't come back with antizin, we are lost. 罠か。Before you head out there, grab some firecrackers. I made them myself. They make a fine distraction if you get in trouble. お前が作ったのか。不器用だな、おい。俺だったらもっと綺麗に作るぞ。武器変更。ほーん、なるほどね。とりあえずパイプね。そう。このゲームもね、デッドライジングと同じで、耐久力っていうのは存在するということだよね。しまってね。まあ、これいいんだけど、いいんだけど、爆竹はどうやって手に、あ、投擲アイテム。あ、はいはいはい。OK。さて、車にトラップを仕掛けるということでね。やっていこうじゃないか、張り切って。あれ？アイテムの確保が生存への鍵。どんどん拾っていこうぜってことだね。宝箱っていうかツールボックス。ゴミ箱したり、車のトランクもなんだ。あ、これはね、知らんかった。あ、これ。うん。大きなチェストと。ゾンビの手が届かない屋上にあることが多いと。へーん、なるほどね。OK。オッケー、はい。さあ、屋上をね。この上とかあんのかな？いや、なかっただろ、さっき。爆竹は多分、あれだよね。おそらく、こう、おびき寄せるためにね、やるものなんだろうね。使うもの。さて、ではね、じゃあ、爆竹というよりは、あっちの方か。じゃあ、行くか。待て。ふいふいふい。まだね、ちょっと武器がひどいんで、ちょっとまだいいかなっていう感じですかね、戦うのは。ただ、ちょっと、一応武器、スキルが欲しい。これ？はい。Jade here. Is anyone outside right now? Urgent help needed. どうした？I'm outside. Working for Spike. You're Crane, right? Listen. Our runners tried to secure one of our safe houses for Brecken's mission. あ、見つかった。He's in a courtyard by Zephyr and Mimar, surrounded by zombies. We gotta help him. どこ？ All right, I'm on it. こっちか。はい、どこだ？場所はどこよ？マップ。これか。OK。了解。やるしかねえな。これね、一応ね、頭狙っといいらしいよ。おら！ちょっと食らったね、今。いや、食らってないです。気持ちいい。もう、最高やな、このゲーム。ちょっと、俺、いいわ。あ、やばい。ちょっと、調子こいた。すかしたね。
ちょっと待って。いっぱい来たね。なんかね、音を、音で感知するらしいですよ。お、すげえ。骨折するんだよね、この子たちも。やばい。ああ、後ろから来てたから。ま、正直ね、キリないっちゃキリないんだけど、OK。あのね、スキルが一個欲しいんだよ。で、俺が、いいねー。よし。死んだ？死んではいない。OK。あ、こうやってね、武器が壊れたりするんで、直さないといけない。途中で。で、完全に治ってるわけじゃなくて、眩しいね。こんぐらいだったらいけんじゃないか？全部。痛そうだけど。うん、いいね、いいね。連続でやった方が強いか？スタミナの関係から。スタミナの消費するスタミナとダメージの蓄積。当たんないんだよね、2発目が。よろけるから。あ、パワーレベル。あった。これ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 。で、これで、パワーレベルが上がって、これ。正確な攻撃方法を学ぶ。敵の胸や頭を鈍器で、攻撃すると、失神する確率が高まる。これ欲しかったんですよ。で、これは唯一俺が、下調べ中ね、壊れないかどうかのね、確認中に、唯一覚えたスキルで、これやるとね、あれ？当たってないんですよね。ちょ、スタミナ切れ。下がれ。声が。死んだ？死んでる。さあ、じゃあね、戦利品の方を、いただいていきますか。正直これも欲しかった。このね、戦利品はね、最初マジで資源がないんで、うん。もうとにかく、倒せるものは倒しまくって、死体を漁る。亡くなってるってパターンか。結構早いみたいだね、この様子だと。死体が亡くなるのは。しゃあない。ま、行きましょうか。どの辺だ？ほっ！いける？お、いける。どこまででもいけんだね。結構すごいね。音楽は、あれだよね。このゲームの BGM でいいよね。合ってるよね。大丈夫よね。下の家屋には特に何も。で、宝箱をね、見逃さないようにしないといけない。貴重な武器があるって書いてあったので、もうそこにツールボックスが見えてるね。あれはぜひ、取っていきたいね。これ、感染、もうすぐしますよ、みたいな感じだと思うんだけど、大丈夫本当に。ここで後ろに下がってもね、ビビりすぎでしょっていう。ゾンビのフィギュア。へぇ。プレイヤーメニュー、インベントリー。ま、いっか。うん。これはね、やっぱ、ですよね、ですよね。行こう行こう。よいしょ。いけない。いけた。これちょっと、いけないパターンが多いね。あぶねー。いた！元気やな、こいつ。死んだ？死んだ。よし。あ！すげえ。こんな青6ピック、でっかいな。はいはいはい。この辺もね、宝箱扱いね。オッケー。これは？開く？開かないね。さあ、
そこやね。っていうか。よっ。ここか？ここに見えるけど。Okay, Jade, I'm here, along with some infected. Watch yourself, Crane. おいしゃー、武器変えてるわ。テーブルの足足よし、こいつの骨が折れたな。これでさ、締め殺すとかできないかな、ラリってる間。まあ、そのうちスキル手に入れるだろうね。危ない危ない危ない。素晴らしい。さて、こいつは修理しましょう。で、鉄がね、どんどんなくなっていくんだよね。こうやって直すのはいいんだけど。なので、微妙なんですよ。こうやって。うん。大丈夫？ちょっと待って。Oh man, I think it's too late for this guy. あー。ん？なんだ？早いな、動きが。こういうパターンがあるのか。よし！ゾンビになりたてな、だからさ。こんな簡単に頭吹っ飛んじゃダメでしょ。こんな簡単に頭吹っ飛んだら、バトルじゃん。ん？なんだ？設計図。100ボルトの生産方法。これは？あとは？あ、これが安全区域の解放。あ！あ、保管じゃ、なるほどね。Almost. Just give me a second. これは、ああ、保管所にね、置いておけるんだね。持ちきれないアイテムとかあんのかな？とりあえず、ああ、でもわからんな。どのぐらい持てるのかってのが、インベントリが、バックパックが4つ。ああ、なるほどね。4つまでしか持てない。で、貴重品と生産パーツは無限。で、とにかく今、俺は武器が4つ持ってて、で、1個、ね、壊れ、ちょっと若干壊れてると。で、アイテム爆竹。で、これらが溢れてきたらこっちに移動するわけだね、おそらく。じゃあまだいっか。ね。まだ武器はたくさん欲しいところだ。高い場所に行き、GRE にコンタクトを取ると。どこだろうね。マップ。そこが高いところか。よし。まあ、ここだろうね、明らかに。あれ？安全区域から出たぞ。ねっはっはっは。おい、おい、おい、おら。バレた？あ、来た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 。あいつら音で寄ってくるからね。今でも来るんだよ。さあ、ちゃっちゃと行こう、ちゃっちゃと。できれば、そこの、先ほどのね、タワーに行って、GLA で連絡を取るっていうところまでやりたいな。いるんか？この手形のさ、地の手形が出たら、ゾンビいるみたいなさ、そういう、なんかパターンも分かればいいなって思うんだけどね。来た。ピッキング。さあ。全く一緒だからね、これ。ただ、ちょっと待ってね。フォールアウトよりも、若干ね、こっちだ。もう なんで？難しくね？フォールアウトよりむずいぞ。
こっちか。開いた。よし。オッケー。水道管。タバコね。あ、すいません。くしゃみを。ヘクション、ヘクション。いつもはね、マイクの音をね、パッて切って、くしゃみしてるんだけど、今回みたいについ出ちゃう時ってのがあって、そういう時はもう、普通にカットするしかないね。編集がめんどくさいから。あれか。Crane here. Report. Okay, I met this doctor, scientist type. They've got him set up in a sort of research trailer and he's working on a cure for the virus. His name is Zara. Hello? Do you copy? Affirmative. Secondary objective added. Maintain your cover and secure all of his research. Acknowledge. Your stolen file still takes top priority though, right? Affirmative.We find it unlikely that a single researcher working out of a trailer could produce any significant results. But if he does, we want to see it. Hmm. なるほどな。Jade, it's done. Good. 美しい。We'll need to prepare more places like that one. We've got more spots picked out for future safe zones. Spike will mark them on your map later. And Crane, thank you. Back to you, Spike.Right now, you need to get back to our main task and arm the next trap. There's another car close by. Got it. よし。ていうかね、すごいね、この景色。もう、本物のものみたい。すっごいよね。いやーでもよかった。全然クラッシュしないじゃん、ゲーム。いやーありがてえ、ありがてえ。あとね、鳥がいっぱい飛んでるね、とかね、いろいろ思ってたんだけど。はい、まあいいや。とりあえずね、今回はこれで終わりにしたいと思います。次回、また続きからやっていきましょう。最後までご視聴ありがとうございました。またな。